Sórale. Macht eich gschickt. Hannes? Der Johnny möcht's noch wissen. Beide Mannschaften bereit? Zieht an! Ganz leichter Vorteil für Drausberger. Leichter Vorteil für die Drausberger. Der Vorteil beim Schießen ist ein bissel größer worden für die Drausberger. Jetzt geht's weiter! Aus ist!